Worship team hon jong jo kham kham a practice kibol man hi jongle, Pathen in eipui dan dan uva chu la kahin lang tei diu ahin. Chule la hung kisa ho jong hi mipi ten eiho houin a isah toh khun themkhat akikhehna hi hung um jep ji ding ahi. Hiche chu hetthem diu. Eiho hetna pa chu tua hi themkhat na ina sel jep diu. Hilanga la lamkai hon kahin sah dungjui uva hi, ibon cheh uva chu isah khom theina diuva ijui ding uvin tin la kahin nei kit e. Ipi hile, vahchoi la sah jong hi kipatna ahin, lunggil tah sah ding hi jeh chun, la isahna ding uvin keima in Pathen henga phat lhandohna hi nei kate, ibonchauvin sim ute. Ngailutna dim hingjing ka Pa Pathen, tu phat na kikhom thei kit a neikoi jeh uvin kakipah uvin namin loupi thengtah kathangvah uvin ahi. Na vahchoi la kahin sahna sung uva hin, kalungsung uva halna neipeh uvin lang, hiti chun na vahchoi la sahna praise and worship phat hi kachai kahse uvin damsel in nangman neipui lhung uvin tia hijeh a hi, hingjing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. uva chu ila sah na hin, tua hi Jesu kalungin kadei pen tite isah diu. Isah chai teng uleh, worship team ho kadin jing lai uleh, mipi ho jong idin jing lai uvin, Molvailup head deacon in phat ho jouse lhandohna hung nei kit dingin kouna kahin nei e, tuhin la sa taute. nachate, nalungsetna kachang uvin, tusun phat tah jong phat ani vei channa a, namaicham hin bel thei a phat pha phat loupi tah damna hinkho neichan jal un, kakipan Hallelujah tin namin sangtah in kahin thangvah in ahi. Kaphat ho ahin, keima ho kahiuvin, abonchan nangma deidan dan a neimangcha uva, neiumpi diuvin tia hiatna hi, eiho henga ka Pakai Jesu Christa mina kabonchauva dinga kahung tao ahi. Nabonchauvin sun pha. Tusun phat jong avela, Pathen maicham phung avel thei a, hinkho damna eipeu Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tusun ikimanchahna diuva, phat tola hung pang ding hi, keima Jangminthang, Maokon a kona hung kahin. Chule, kakoma tou kahin kithopi ding, nungah Lamneithem Golvailup. Tuni kimanchahna diuva phat tol dinga hung pang ding tu keini kahi lhonin. Ipi le phat te ho abana itol masang uvin. Koi kho chu hoilai a touva, koi kho hoilai a um ham ti hetna khat ana nei u hitin na. Chule, lhunkim nilhah a kaikhomna jong umlou ahitan. Houbung mi ijat ni hung kalson uva, ijat ni hung kikhop doh ham ti jong kihethei tapon. Hiche ho chu vetlhahna khatvei ana nei u hitin. Amasapen a dingin, Central Church Chassad khatvei hung dinpiu le kipa um inte. Kipa um e na, Central Church Chassad mi 105 lhingin, hinla hall sunga hin mi avat le nalai in na. Asal son Chassad ho hin hol doh uvin, hin hol lut doh uvin lang. Mi 105 lah a chu mi hijat chu kikhom doh nalai in, avat behseh nalai in. Abanin, Maokot Baptist Church ana veu hite. Kipa um e, natou tau hite nabonchauvin. Maokot a kona hi mi 85 ahin. Maokot jong avat nalai in na. Tamtah avat nalai, Maokot na jong hin hoi lut nouvin lang. Abanin Lancha Baptist Church ana veu te. Kipa um e, ana tou tauvo. Lancha a kona hung kikhom doh jat hi mi 30 ahin na. Amaho chu hop 10 hung kai uvin la kilom e. Hijeh chun, asal son Lancha ho hin hol doh loi uvin lang. Hall sunga hin sol lut leu chun phante. Abanin Pihang Baptist Church hung kikhom uvem o. Pihang a kona hung kalsong ho jouse hung dingdoh leu chun kipa um inte. Kipa um e. Pihang a kona mi ni ahi. Abanin Alkhuman Baptist Church. Kipa um behseh, bonchauvin natou thei uve tai. Amaho hi mi 70 ahiuvin. Ahung kikhom doh jat hi 80 lang lhing diu ahitan na. Takhan ho chunga kipa thu isei uvin e. Abanin Molnoi Baptist Church. Kipa um e. Hitou thei uve hite. Molnoi Baptist Church a kona hi mi 30 ahiuve. Abanin Kultu Baptist Church. Kipa um e na, amaho chu kitup chan in mun khat a tou khom in. Tou thei uve hite. Kultu Baptist Church a kona hin mi 50 ahung kikhom doh jouvin ahi. Abanin Molvailup Baptist Church. Kipa um e, hung tou thei uve hite. Molvailup Baptist Church a kona hi mi 47 ahiuve. Abanin Phaimol Baptist Church a kona ana veu hite. Kipa um e, bonchauvin natou thei uve hite. Phaimol a kona hi mi 40 ahung hiuve. Abana Gampal na. Gampal, Gampal Baptist Church a kona hung kalsong ho, hung ding jo pe lou chun kipa um inte. Kipa um e, hung tou thei u ahite. Abana, Phaikho, Phaikho hung kikhop mo, Phaikho a kona. Khoikai. Lou. Gampal het deacon pa khat vei hung dingdoh pe lou chun kipa um inte. Gampal het deacon pa chu hiche lang mun a hi tou dingin i kou uvin, asal son ahung pha le hiche lang mun a hin solpi diuvin hetsahna hung kinei in e. Ka hei um amo khu a. A khu nei te na. A khu nei te ka hei in. IC Baptist Church a kona hung kikhom hon sese hung dingdoh pe lou chun kipa um inte. Kipa um e, tou thei u ahite. Amaho hi boi ang boi mei thei u ahin. Gampal het deacon pu. Hiche lang mun a hi hung tou dingin kouna hung kinei in e. Chule, tuni tua hung kibol pen attendance pa chu kaikhom seh le hung kibol mei thei ahin na. Khoppi a dinga jong hi koi khu chu discipline hoi pen ham ti hung kive kit ding ahi jeh a chu chu hung kibol ahin. Abeh beh in tou khom u hite kitup chan chan in. Ahi tile mark vet jong hung nom ahin na. Kultu te jong kitup chan a tou u hin. Kultu te a jong potdoh uva ahile chu amaho mark kikat le thei hin na. Amaho touna kona mi potdoh le. Hiti tabang a chu mark kat na ding hung kihol ding jeh chun. Hichu hintin, tuna banin kou hei um in na. Hilanga Gambih Choir ho hi. Khatvei hung dinpi soh kei lou jong kipa um inte, vel vel in min namu jong le. Mi lang. Kipa um e, toupi thei u hite. Gambih Choir in nei u hi, tu le tua hi mi 29 ahiuve. Tuna banin Gambih langa na veu hitin. Gambih langa chairman, secretary hung dindoh piu le kipa um inte. Kipa um e. Abanin Gambih Men Department langa chairman, secretary, treasurer i um uva ahile thum pa hung dinpi diuvin kahin tem e. Kipa um e na. Abanin Youth Department langa chairman, secretary, treasurer hung dindoh piu lou chun kipa um inte. Kipa um e. Abana Women Department chairperson, secretary, chule treasurer. Chulanga khun tou ve na. Langa hin hung tou hen la chun kipa um inte. Abana choir director le assistant director hung dindoh piu le kipa um inte. Golhang smart tah tah ni nei uvin kipa um in. Abanin Gambih pastor pu le a inneipi hung dindoh piu le kipa um inte. A inneipi le mo. Lou lai na. Kipa um e. Abanin Central Church pastor pu le a inneipi hung dindoh piu le kipa um inte. Kipa um e. Abana Molnoi pastor pa le a inneipi hung dindoh piu le kipa um inte. Tuna akho kho a het ding ho na veu te na. Akho kho a het ding hung kalsong masapen in Molvailup hin dingdoh peh u le kipa um inte. Phaimol, Pihang, Lhakhan, Chasat, Chasat na het ding um lou, secretary na. Maokot, Lancha, Phaimol, IC, Bana Gampal, Hichan amaho sese chu tuchung khoppi a hung kalsong houbung tina het ding ho ahiuvin. Tuna banin i Gambih sung uva evangelist inei u Pu Dil Bahadur hin dingdoh peh u le kipa um inte. Adang ho hi kidingdoh sah ta hiang la kho he na. Haosa ho, athupi pen haosa ho ihi ve. Haosa koi koi hung kalson uva masapen in. Haosa ho na veu te na, Chasat haosapu hung mo. Hai, kipa um e, langa hung toupi u le phante. Asal son bench khat langa khun nan doh be thei u hi na, haosa touna dinga. Chu langa khu. Langa hung tou. Abanin Maokot haosapu hung mo. Hung lou na. Abana Pihang. Lhakhan. Phaimol. Molvailup. Kultu, Molnoi, Molnoi haosapu hung chu langa hung toupi lou chun kipa um inte. Lancha, Lancha haosapu hung mo. Gampal. IC. IC haosapu hung mo. Asal soin, haosa lang ho ahin, chule tua kahin minthah Gambih langa hi henlang houbung tin langa hijongle. Het ding kana hin, Gambih langa work committee ho hin, hiche lang muna tou dinga lom ho jouse chu, touna hin gonpi uva hiche lang muna hin sol diuvin, Asal so koma hetsahna hung kinei nahi. Ai phat nu abanin natol tau hitin, Labung, Kultu houbung ahin, Phaimol houbung. Amani chu, Kultu hung masan tin, chujou tengle Phaimol in, phat hin kilah peipei dingin, Kultu toh Phaimol phat kahin pe nahi. ibonchauva ding phatthei boh tauhen. Phaimol houbung a konin, chule Kultuk houbung a konin labung aitah in ngaihauvin. Phaimol houbung in ahin sah a chu anu langa abol thei nau chu namu lou ahin na. Anu langa hi mi khat ni alen a kichem ahi. Hiche hi lenkhom ni le ama jong alen a kithah cheh u ahile boi ding ahi. Tun abanin lasahna hi mun ni inei nalai uvin, mipite itounau asot tan. Hijeh chun, nuina ding hihen lang tahsa kisuhhalna ding hijongle neocha ana nei u hitin. Pu Hegin Kultu ama, ex choir leader, lamkai ana hi in, ama jong khatvei hin ama langa hin ihung dindoh pi uvin tin, ama langa hin, hilanga haosa ho tou ho sese jong line a hin ihung kigolpi uvin lang. Abana hin, hilanga lamkai ho sese stage a hin ihung dinpi uvin lang. Kineosolna hipon, ibonchauva itousot tah jeh uvin, chomkhat kisuhhalna nei ute ti chu kahin hetsah ahin. Lamkai te ho, kineosolna louvin, ahithei le ache thei chan, ading thei chan gading u hite. Hichea hin Pu Hegin hi ama langa hin ama achangseh a hung ding ding ahin. Ama bol bol hi ahin bol ding ahin. Ahin bol soh kei diu ahin. Mi khat lu kikah chun khat khat hung doh leu chun kipa um inte. Mipin namu thei soh kei na diuvin. Nang nahung jeh in anom chu ve ti sah diu dan ahi. Anga hi choreography na. Hai pan jing u te. Nang nahung jeh in anom chu ve. Nang nahung jeh in anom chu ve. Nang nahung jeh in anom chu ve. Jesu eiho eilungset e. Nangni hung jeh in anom chu ve. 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 Jesu eiho eilungset e. Nangho hung jeh in anom chu ve. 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 Jesu eiho eilungset e. Kakipah e. Kahung dingdoh ho jouse kipapina jal in mipi te hon khutbeh hatah in ana piu hite. Abana Gambih Choir ahin lasa dingin, ahin amaho thakhel dingin nungah Hatkimchan Kipgen aman eihin lopi uvin tin, maban tenga hin kigotpi diuvin nungah Lalparjo Sanate. Nungah Hatkimchan ikou uvin ahi. Sun pha! Sun pha ipi uva Pathen thangvah in umhen lang, Pathen vahchoina dingin Sam kati Pakai vahchoina hichu hin sei inge. Sam kati Pakai vahchoina. Hello, hello. Josanna te kou ahi. Sun pha phat hoitah eipeh kit a Pa Pathen min thangvah in um hen lang, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol ahi. Pathen in phatthei naboh uhen. Tulai media khang ahin, ken jong YouTube channel kanei in, ka YouTube channel a kakimanchahna ho kakoi tup jing jeh a chu, camera man ding, usher ho fel tah ana um in kakipah lheh jingin. Tuchung hin chapang khat kahin puiyin, kidang jong nasah maithei, introduce gabol ing katin. Kanaonu, kanoiya nu, kanaonu cha ahi kahin pui. Ga ding hen lang, Felina Lalhlopui. Ban thara le. Tuhin kum 9 ahin, class 4 asim ding ahin. Ningkum chun vangset umtah in apa ana thi in, apa ana dalhah in, anu hi jing le Mumbai lang ana toh in ache ding ahin, avetkol ding aumlou jeh in, ken kavetkol ding kapui lele pan tan. Kanaote kahin sin chai le, ka ucha kasin kit, tua hi kanaocha kasin kit in, nupi um a um jing jing kahi, nei hetthem diu hi o. Kavet le Gambih number 17. Hitobang conference thupi tah inei thei u hi nakipah lou u ham kati chu, nathip bel bul uvin. Khut beh jong kaja lou, amen, hallelujah gin jong kaja lou. Ipi jeh a hilai a iche khom u ham? Pathen ivahchoi a, Pathen thu le la ingai a, Pathen thu jong tu jingkah jong Pastor pan, Reverend pun sermon anei in, Pathen mi ngailutna nasat dan, aloupi dan, thil inei igou ho jouse jong mang ding ahi jongle Pathen thu vang mang lou ding, hallelujah. Jesu thu chu asei a, gildah a, amen, hallelujah sah khatcha na umlou. Adih nati ding a, nati uva. Ahile nuijatna ding asei le, hallelujah nanui kit u. Pathen vahchoina dinga, hallelujah, amen ti ngam lou. Tun vang akhut phang kom tong sunga ti la chu hin sang katin. Khut ebeh soh kei ding, khut neilou le chun o, Pathen vahchoi nom le jong chun khut nanei lou le khut nabeh thei lou ding. Khut nahin pepa Pathen vahchoina ding nang khut chu mang tang. Tu hi amanna phat ahi, amen. Hiti a nathip bel bul mi navet kel kul uva. Van gam a jong min Pathen avahchoi a alam ding nangho mi vet kel kul a napan diu chu. Khosih bou nahat u Pathen vahchoi lang hat lou nangho loi hi. Dih am, haosapu tam ho, haosapu dam dan dan u hi ve, veu ve. Alunghang lou u chu. Leiset a, chihna, thepna ihol diu, neh le chah nei le gou ihol diu. Hiche ho jouse phatthei eiboh pa Pathen ahi. Amen. Ama vahchoina a khut jong ibeh ngam lou chu. Jachat um in min iti eigel ding ham, Satan lungthim. Jachatna um masat pen Satan, sermon kabol, kei speaker kahi lou, sermon kabol ding, den go in. Sorry. Kipah thanom tah in Pathen in akhut phang kom tong sunga eivenbit dan ho gel u te o. Accident theina a, thi theina lah a kona eihuhdoh pa, eivenbit pa. Chele vale inei a, office ham, lou ham kahepoi, hoilang lang iche a, Pathen in nang nahin venbit dan, akhut phang kom tong sunga nahin venbit dan gel in, akisem dan, alasah dan ho meimei boi lou ding. Ala thu, athusei in ipi, lhagao langa machalna kanei thei ding ham ti hi igel diuvin kadei nahi, Pathen vahchoina dingin sang kate. Le. tahen, kakipah e. Kipa um tah in, ka la ngainom tah lungsunga chul lou la khat kahin sahdoh peh jeh uvin, nungah Lalparjo chunga kipa thu sei uvin, mipite hon ahat be cheh na ding le angai be cheh na ding, eiho la thanop cheh kit theina dingin khut hatah in nabeng u hite. Mabanin thupi phat hung hitan, thupi sunga hin ushers hon mipite ho polama che le vale gari tol le ti ho hi themkhat eina khampeh jep uvin lang. Tuin Reverend Onkho, Reverend Pu, Pathen thua eitilkhou diuvin, aphat le amun hin kilo ta dingin kahin kouve. Tuni in vaihom a hung pang teni in introduce aban ban a ihin bol uva ahile, ja dinga lom, ngailut dinga lom tamtah ahin phongdoh lhonin, kipa umin, Gambih lamkai ho hihen lang, akho kho a deacon ho hihen lang, haosa upa hijongle, ngailut seng ahin phondoh hi sunglum umin, loupi lheh jengin, khompi chom chom iche ahile, houbung lamkai ho um behseh lou, haosa upa um behseh lou ti ho, lunghon um tahtah hijongle tu chunga lunghong lou hela hinkho iman thei nau jal in loupi kasah in, amaho jal in ken jong Pathen thangvahna kahin pe ahi. Pathen thu simdoh diuvin Matthew bung 22na isimdoh nom uvin ahi. Matthew chapter 22. Matthew bung 22, chang 37 apat na 39 chan isimdoh diu ahi. Tuni jingkah a Pathen mi ngailutna thudol isei uva, hiche banjam a tusun a itahlang diu ahin, ngailut thudol mama hiding ahin, hiche na ding ahin, Matthew bung 22, chang 37, 38, 39 na isimdoh diu ahi. Bible choi hon iphetdoh tauva ahile, keiman ogingin chelanga hin simin kating. Bible choi hon ivetkhom thei u ahin. Achoi lou hon kei hin simdoh hi ina ngaikhom thei u ahi. Matthew 22, verse 37. Chuin aman adonbut in, nangma nalung pumpin, nalhagao pumpin, chule nalungthim pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun. Hichu thupeh pipen le amasapen ahi. Chule chutobang ma chu anina hiche ahi, nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Pathen miten Amen tiute. Kipa umin, chulai Bible changa imu uva hin, Pathen ngailut ding thu aseiyin, abana hin mihem ho kikah a kingailut um ding thu aseiyin. Thusom ivetna hile, Ten Commandment khu ivetna le, abul lang sese khu Pathen toh kiguijopna ngan ahin. Pathen limdang nasem lou ding, amin namoh seisei lou ding, kiti ho jouse khu, abul lang sese khu Pathen toh kiguijop ngan ahin. Aleh lang sese khu mihem toh kiguijop ngan ahi. Hibang chun chulai muna Bible chang isim uva, amasa chang jong hi Pathen toh akiguijopna lang aseiyin, anina asei hi mihem ho langa kingailut um ding dol eiseipeh u ahi. Pathen ngailut ding thu aseina hin, nalung pumpin, nalhagao pumpin, ti ho hi akiseiyin ahi. Lungthim hi hoilai a um ham ti kihelou ahin, ilhagao u hi hoiya um ham kihelou ahi. Itahsa pumpi uva hi ilungthim u jong aume ti iheuvin, itahsa sung uva hin lhagao jong aume ti jong iheuvin, amavang hoilai chan a um ham ihet lou u ahi. Mi khat chun lungthim kiti hi brain, ilhuh sung uva hi lungthim um ahi tin research ana bolin, Nobel Peace Prize jong ana mun, ahivangin khonungin hichepa chun kasei khel e, lungthim hi lhuh bua um ahi kana ti vangin, aumna mun kahe hih e tia athah a ana thah sei kit ahi. Hichun tuchan a hi kahet khel louva ahile, ilungthim u hi ilhuh sung uva um ham, i-oi sung uva um ham, ahilou jongle i kamsung uva um ham, i phe uva um ham ti kihelou ahi. Kimu theilou, akihelou laitah a chu Pathen in ama ngailut dinga eidei u ahi. Chule i lhagao u jong hi, i tahsa pumpi u hi Lhagao Theng chenna in chu hi nama jongle, i lhagao u hi, i bil uva um ham, i mit uva um ham, i lho uva um ham, i lungsung uva um ham, hoilai um ham ti hi kihelou ahi. Hijeh chun lhagao jong hi aumna kihelou, mu jong kimu theilou ahi. Mu theilou laitah a Pathen ngailut dinga Bible in eitilkhou ahi. Tulai a vang kei kahi a, mi ahi a, nang jong nahi maithei ahin. Alhangpi a mi i ngailutna hijongle mu thei changchang a Pathen ngailut jong hi thanom ahi. Aphat jong alhing ji nai, khatvei vei le Pathen i houna jong min amu theina jong lampi um nai. Amavang athupi pen a chu mihem in amu teitei dinga Pathen hou, mihem in amu teitei dinga Pathen ngailut sangin, mu theilou laitah a Pathen i ngailut pau hi, Pathen i ngailut nau adih pa ahi e ti hi i tahlang nom u ahi. Tulai a hi min amu teitei ding, mu thei changtah a Pathen hou teitei ding tileu hen, abol thei i um diu, abol theilou i um diu ahi. Amavang Pathen aphat dan chu ABC helou ho jong jingkah sei bang uvin, chule sum le pai neilou hon jong mi mulou pehna jong Pathen i hou thei uva, min ahetdoh lou vanga i lhagao le i lungthim pumpia Pathen i hou thei pau hi mihemte i vangphat nau khat ahi ti hi i tahlang nom uvin ahi. Hichun tuni hin mu thei teiya Pathen houna phat khat le ni jong a situation in punante, amavang Pathen i ngailut diu pa vang hi ahile, mu theilou a ngailut hi Pathen angaisang pen ahi. Charismatic ho lah a Pathen houkhomna anom in, chule eiho lah a Kuki Chin group lah a jong hin, inkote ho mal lah, hoilai lai lah a Pathen hou jong nom jep toh kilou ahi. Ajeh chu Mizoram langa houin kai a i che a hijongle, la kisah le lam det det jeng u hin tahi, lam kul khu hilou vanga, akuto tauva lam det det jeng, ama ama umna lam soh kei u hi. Eiho lah a hitia Baptist te lah a, KBC lah a chu lam det det kiti chu mu a mu ha hi. Alhagao mi penpen a het ho chun thu asei a le, adih asah uva le, atiu hi. Alhagao mi pen ho bol ahi. Ajouvin i sopinu vin ahin sei tan, alhangpia lhagao mi dom pen in abol chu ti hi. Laisah phat jongle lhagao mi dom pen hon abol chu, kut beh hilouva, labu akiu khu lhagao mi dom pen ho bol hi. Abangin amal phe beh hin. Abangin atouna taha beh a, olo pi pen ta isah pi chi. Eiho status dan in ache doh in. Aphai tina jong hipon, hichu chonset jong hi dipon. Chujongle hiche chu bol lou ding, bol teitei ding tina jong hipon. Alhangpia Pathen i hou dan u hi, i lhahsam nau chu chun akimu thou in ahi. Ahin tuni hin, i lungthim pumpiu, i lhagao pumpiu a Pathen i ngailut khah uva ahile, Pathen lungdei ahi. Amavang hiche chu aumlouva ahile, mihem mi mu a thil tamtah bol khah a, Pathen lunglhaina bol khah lou hithei nalai ahi. Hiche jeh a chu hoina lam lou ding, khut beh lou ding, hallelujah sei lou ding tina jong hipon. Pathen in adei hi, i lungthim pumpiuva Pathen i houva, Pathen i ngailut diu pa hi ahi ti hi khatnan i tahlang nom in ahi. Anoiya anina chu i vet a ahile, ipi asei em tile, nangma nakingailut bangin, ati, nahenna kom jong ngailu in. Nangma nakingailut ati hi, Bible in asei dungjuiya hi, eiho hi akingailu ding sa a Bible in akoi ahi. Eiho vang i kingailu pouvin. Ei le ei kingailut hi chonset hilou ahi. Eiho lah dan a hi ei le ei kingailut hi aphapoi tia i lah got u ahi. Ei le ei kisem, ei le ei kingailut, ei le ei kilimbol kiti hi chonset hilou ahi. Masang chun kana hetkhel khat ana um in. Churachandpur lang mi akivangin Churachandpur lang ho thu ana sei jiuvin. Mi hon, nupi hon, gollhang khat officer khat ahi a, chujongle hoilang khat a chu mi bolthei khat ahi a le, a in uva la, an neh akou jiuvin. An neh akou phat le chanute chu bu bol in apansah jiuvin. Hiche officer hung pa ham, ahilouleh mi thupi khat a agel pen, mi pha khat a agel pen chu, an neh pet le chun achanute toh atoukhom sah uvin. Hichun akihetto sah in. Ahithei a le hiche mi pha pa chun achanuteu chu ahel ding, akichenpi dingin, hitichun lampi agonpeh jiuve ti hi ana kija jin ahi. Kidang kana sa jin, talom lom a, achanu te diuva, gollhang a kou uva ana nehsah u ham ti chu kana gel in. Tulang langa hi kagel lai le, aphai tia jong kala ahi. Ichanu te dinga, inaonu te dinga, jukham sava khat, ahilou lang le, mi phalou tah khat toh akichen sanga chu, eihon jong ivet uva, ama khu mi pha hinte iti uva jongle, akingailutna thei diu lampi kagon jong hi, ase behseh a kagel louna phat ahung lhung in ahi. Hichun tua hi alhangpi a hi ei le ei kisem, insung kisem, mimal hinkho kisem ti hi abang teng le chonsetna ilah jiu ahi. Adihtah a chu Pathen in athua eimong u chu ipi ham tia le, nangma nakingailut bangin ati hin, akingailu jeng ding le ei le ei hi kisem tupsa dinga hi eisei u ahi. Ahivangin ei jong hi ikingailu thei pouve. Midang ngailut hi achom in koi ute. Eiho le eiho jong ikingailu thei pouve. Hiche thil hatah khat vang chu hidan ahi. Singngat langa kaum laiyin mi khat akikhai lih in, vang khat umtah in athi pon. Tin kating, ipi ti lah ding ham kahepon. Kakikhai lih a vang thi lou e. Ama hi Luikhu lampia kikhai lih in, thingphunga kikhai in. Athi masanga hi twi khai hon amudoh uva, sutlhah uva hung hingdoh ahi. Pathen jal in tuchan hin ahing nalai. Ivetna le eiho hi akingailu lou ki. Ineh idon ho jong hi, eiho hi akingailu lou te ki. Chule ithilbol inatoh ho jong hi akingailu lou a kium ahi. Bible vang chun nang le nang nakingailut bangin ati hin, akingailu ding jeng sa hi eikoi u ahi. Eiju vang hiche jong hi ini phah lou lai dan uvin akilang in ahi. Hichun tuni hin, ei le ei kingailutna, ei le ei kisemdoh a, ei le ei in service kijihdoh a, ei le ei in khat kisahdoh a, eima le eima in Pathen phatah a kihou hi chonset ahipon, Pathen lungdei ahin, Pathen thu toh kitoh jo ahi ti hi neokhat itahlang kit u ahi. Athumna a chu ipi um ham tile anoi langa, achang achaina langa chu, tua isimnauva chun, nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun ti ahi. Heng le kom hi tuni hin chi thum a ilhekhen diu ahi. Heng le kom, neighbors iti teng le, hetdan chom chom le ama Bible in asei jong hi um maithei ahin. Ahin tuni hin, heng le kom hi keima in ka study dungjui le tulai eiho dinmun dungjui in chi thum a isei lha diu ahi. Khatna, heng le kom ati teng insung mi hung hi ding ahi. Eiho hin insung mi hi heng le kom a kila louva, insahte, inlhangte, intomte hi heng le kom a kila pai ahi. Hijong chu adihmo hilou ahi. Amavang kei a dinga kaheng kakom chu kajinu ahi. Chule ka insung mite ho kaheng kakom anaipen, nearest hung hi ding dan ahi. Football player ho ive uvin, December chun World Cup jong ive uvin. Chutah le aminthang tahtah ho ihe uvin. World Cup laiya chu sermon bol jong hah ahi. Ajeh chu Messi iseisetna le a fans hon pam langa eina voh thei ahi. Chujongle Ronaldo iseisetna jongle khat in eivoh thei nalai ahi. Tuvang khoh tapon tin. Player ho common, country khat a, gamsung khat a dinga athem them alhendoh ahi. Athem chachan kilhen uva player team khat hung soh ahi. Hiche team sunga chu mitmona lhahsamna nei uva ahile, amanu amapa chu yellow card amu thei, a coach ho kona jong thona jong chang thei ahi. Tu chunga chu Ronaldo jong chu play tamtah amu dinga itahsan uvin. Ahivang khatvei vei tengle substitute na atouna jong imu uvin ahi. Atah chu la kihelou, ahivang kimkhat chun a coach pa chunga lunglhai lou tia sei jong um ahi. Atah atah lou chu kahetchen poi. Hilai a kona itahlang nom u chu themtah henlang itobanga bol thei hijongle, team a um tile team discipline ajui diu ahi. Ajui lou uva ahile coach pan jong amanu amapa chu mun chom a tousah thei ahi. Team spirit a chun mun jongle play ahung lhun phat ule player sunga hi chi field sunga um teng uva le kichep dan ahoilou ahi jongle, ahoilou penpen chu yellow card amu thei. Tekah a bang tu chunga jong chu Vincent kitipa jong chun yellow card amu a, abana chu asangkhol asutlhah kit na le red card amu chu ihe uvin ahi. Ahile government service ho jong government natong chu kahipoi. Competitive exam lut uva phatah tah a chingching a themthem alau ahi. Suhkhel anei uva le suspend, terminate kibol kit. Sepai ho jong chuti ahi. Amavang insung hi Aching ching, athem them kikilhen hilou e. Ronaldo, Messi, ama aching in athem in ahat e tia kilhen tabang ahi, insung mi hi kikilhen lou e. Ken jong kapa hi kalhen ahipon, kapan jong kei hi eilhen ahipon, ka upa jong kakilhen ahipon, ka upan jong onkho alhen ahipon. Pathen in pha asah sese chu kachen khom uve. Hiche lai muna chu yellow card um thei lou e. Hiche lai muna chu red card um thei lou e. Hia chu play hihen lang, government natoh hen lang, thil chom chom hijongle, hiche lai muna chu suhkhel tohkhel nei um kha ahile, amanu amapa chu nodoh thei ahi, paidoh thei ahi, insunga vang kipaidohna ding rights inei lou ahi. Hijeh chun naheng nakom ngailun tina ahin, insah inlang jong chu khat ahi. Amavang tuni hin insung mite hi ikingailut u ngai ahi ti itahlang nom ahi. Abang tengle an nekhom kihou lou, abang tengle imu khom kihou lou, abang tengle insung khat a um khom kihou lou. Hiti tabanga kingailutna lhasam ti jong hi aum nom jin ahi. Hichun tuni hin nakingailut bangin, nang le nang nakingailut bangin, naheng nakom ngailut natina hin, heng le kom ahin, midang sadang jong chu hinante, amavang insung mi ingailut diu hi amasapen pen a gelkhoh dingin deium in ahi. Abang chu insung mi vanga lekha helou jong um maithei, abang chu khoh jet jong um maithei, abang chu polche tah jong um maithei, jat chom chom jong um maithei. Amavang Bible a imu dungjuiyin ngailut ding, kalval a eihon insung mite chunga phuba lah ding jat chom chom hi tha inei lou ahi ti hi itahlang nom in ahi. Chapa vahmangpa avahmangin, aneh ding jouse kineh chai phat in, vohchan aduchan, alung ahei a kile chun, apa in ana ngaidam in ahi. Chule Pakai Jesu Christa Calvary Cross a kikhetbeh chun, koimacha chepon. Anu toh numei phabep bou ajuiyin. Peter jong achepon cross a. Mi 5000 vahvah ho jong achepouvin. Chutah le Lazarus athi a thodoh pa jong achepon. Chule ajon pet tah numei kimannu jong achepon. Elvai lam ajosah pa jong achepon. Mitcho khomusah pa jong achepon. Jesu Christa damlaiya thil kidang abolna miho, angailut miho khatcha Calvary Cross a kithah lou ahi. Ahivangin achaina in John achen. Ahile Jesu in mopohna apeh chu Mary anu vesui dinga mopohna apeh. Hilai a kona itahlang nom u chu ipi ham ti ahile, insunga bang tengle, kingailutna lhasam tengle, kingaidamna jong um jipon. Kingaidamna umlou tengle, insunga Satan thilbol theina kilang jin, thil chom chom a lhahsamna achu jin. Hiche chun society jong asuhkhah ji. Anthropologist ho, society sim ho, tribal studies a lekha sim hon asei dungjuiyin, thil ijakai hi insunga hung kipan ahi tin asei uvin ahi. Chuti ahile chun eiho society jong, eiho inam dinmun ho jong, ikho le veng ho, houbung dinmun ho jong hi atama atamjo ti mai utin hi insunga hung kipan ji. Hichun tuni hin, heng le kom isei nauva hin, adang dang imin pat masang uvin, insung mi ho ingailut thei u hinam ti hi question lentah ilungthim cheh uva ikoi diuvin, Pakai minin kahin tem uvin ahi. Insung mi ingailut thei louva, ipenpi ingailut thei louva, ipenna inu ipa ingailut thei louva, icha inao ingailut thei louva, i-u inao ingailut thei louva le, thil tamtah gel jong leu hen, abul lang hi afail khat um ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Anina hin, heng le koma anina hin sei ding ahin, amihem in koi khat hintin, tahsan thudol a hin heng le kom inei uvin, hiche heng le kom chu Hindu ho, Muslim ho, chutah le Buddhism ho, chutah le Bible hitah tah mun chom chom a lekha isimnauva hou chom chom ho hi ngailut dinga lom ahi. Tahsan thudol a i neighbors, tahsan thudol a iheng ikom uva hung pang ding chu koi ho ham iti ahile, Hindu, Muslim le Buddhism le non-Christian ho hi hung hi diu ahi. Hindu ho ingailut jeh uva chu Christian hinkho idalhah diu ahipon. Muslim khat ingailut jeh uva chu Muslim ikicho diu ahipon. Amavang chu Christian khat chun hou dang jong angailut dinga lom ahi ti pa hi itahlang nom u ahi. Ipi dinga hiche sei u ham tile abang teng jongle lungthim a jong oimona jong kichan to thei ahi. Hijongle Pakai Jesu Christa leiya alen laiya angailut penpen, chutah le akhohsah penpen hi non-Christian ho ti taute. Ama nungjui lou ho hi ana khohsah e. Jesu Christa nungjui khat ihinauva eihon ikhohsah diu le ingailut diuva lom hi hou dang ho hi ding ahi. Tekahna in Pakai Jesu Christa leiya alen laiya chu Canaan numeinu hung intin, kachanu thilha navop e, neisuhdam pin tia hung tao ahi. Jesun asuhdampi e. Abana chu ipi um ham tia ahile, sepai jalamkaipa chu Jesu koma hunga, kasepaipa, kasopa dampoi, gal a konin damsah in atile adamsah ahi. Hiche ban joma chu ipi um ham iti ahile, ache le avale na hi, tua eihon tamtah a isei jiu, thusim isei jiu, Samaria numeinu jong hi nam thenglou hitan, Israel nam a hung kipom talou, Judaism hou jong hou talou, ahivanga chu hou dang a um ahi. Hichu amahon, amaho Pathen akihou uva, Pathen chom chom ahou e. Hiche nu jong chu Jesu Christa in angailut a, ama chun Christa akimu lo ahi. Hiche ban joma chu ipi um kit ham iti ahile, solchah ho khang laiya chu Cornelius kitipa hi Rome mi ahin, sepai jalamkai ahin. Amapa jong chu Peter in ahoulimpi a, phatah tah a counseling abol a, apenthah sah ahi. Chule Paul jeng jong ache le avale na hi ipi um ham tia ahile, Greek mite, miching mithem ho umna, Aristotle kiti ho loi, Socrates kiti ho loi, tua Asia Minor, Europe gam lama Greek mite umna lang gache ahin. Hiche lai encounter le kibolpi tamtah ho, kihoulimpi ho chu Juda mi jong um nai. Amavang non-Christian ho ti taute, Jesu Christa tahsan lou ho jong chu phatah tah a houlimpi a, amaho chu convert abol ji. Hichun Pakai Jesu Christa umchan toh solchah ho umchan ivet na ahile, hou dang ho hi phatah tah a angailut uva, ahepi nau le angailut nau pa chu amahon ahin vet teng uva le Christianity hi, ahilou jongle Christian hinkho hi adih ahi tia alah jiuva hung lut jiu ahi. Tulai eiho dinmun hi chuchu ahipon, Hindu ho imu uva le ivo nom uvin, Muslim ho imu uva le vangam lut lou ding itiuvin, chule Buddhism ho ivet uva le chom chom in lauvin. Amavang i insung uva hin missionary box ikhai uvin, gamthim natohna ding tin taona imang uvin. Gamthim natohna chu koi ho dinga ibol u ham tin, adihtah chu non-Christian ho dinga ibol u ahi. Amavang chu Hindu ho imu uva le voh ding igot u ahi. Muslim ho imu uva le voh ding igot u ahi. Hilanga i box khai pet uva itaona man u hi, non-Christian pa chu imit chang tau imu teng le kati u, janla kataona chu ama hi ti tia kihoulimpi ding akigong pon. Chusangin voh ding pou a hi kingaito ji ahi. Hichun tuni hin, heng le kom ingailutna diuva hin, mihem seh seh, tekahna bang iheng ikoma insung mite seh seh hilou dingin, heng le kom iti teng uva le, sakho langa midang dang non-Christian ho jong ingailut diu ahi. Hiche ngailutna pa chun amahon amu teng uva le, Christian hinkho a ngailutna um e ti amu teng uva ahile, Pathen houna lama chu amahon Pathen dihtah chu ahin holdoh thei diu ahi. Tua abang teng le hiche bol lou hela i um teng uva le hin, Pathen thu jong iti isei vang uva changchal lou e. Isei jiuvin amun amol jong kahepon, mun khat a missionary hon thu asei uva le, hiche khote Pathen chu ahi a le, keiho vang kanom pouve atiuve ti chu ijeh uvin ahi. Ipi dinga hiche chu ham tile hiche khote chu koi kom jong kaha hetchen poi. Hiche te jong chun mission na toh thotho diu ahi. Amavang missionary na itoh vang uva chu non-Christian ho imu phat u le lhagao neilou bol a ibol u jong hi tunin athah in gel ute ti hi itahlang nom u ahi. South India kaum chun inkote ho kol ho ti mai utin, amaho toh hin kiumkhom ahi. Avouso chu eiho sanga vom jo ahi. Kidang tah khat chu in kangkal ikisuna, thousilen ho ikisuna, imut vanga chu avong kah lai thoukang hung lut teitei ahi. Amaho chun kangkal khat cha sun lou vanga thoukang ape lou e. Hiche tuchan a kalungdonna khat ahi. Kaloipau khat atoh in, athisan u jong vom hinte ati. Eiho chu i kampau chu chu hi. Bible College a kivang a chu, akipaodoh a le, kon ho chu, lhagao neilou a kihe. Mira hairaga mayang ne ti ho chu eiho ibol u. Hia chu i motive u le, i perception u, i mentality u hi ve na le hin. Pathen, Pathen iti uva, mission natong dinga, i kitilkhou khou vang uvin. A mission field mong mong a i lut phat le, a mi mong mong hi a lhagao neipa i mu phat i vet nom pouve. I ngailu thei pouve. Hichun tuchung hin Gambih number 17 a hung kikhom mite. Hiche lungthim nei puma hi, maicham kabolna, missionary a kakitepna ho jouse hiche nu hi, hiche pa hi tia, i lah thei uva ngailutna i bol diu hi, deisah umpi khat a, i ga tahlang ahi. I Pakai u Jesu Christa in, leiya alen laiya hi, thil hi mi mu toh kitoh lou amu ji, he sees differently. Aman thil hi mi mu toh kilou lou a hi amu ji. Ipi jeh ham itile miho hin, mitcho elbai ho hi avet nom lou ahi. Tiphah natna nei ho jong hi avet nom lou ahi. Chutah le kaidong ho jong mihon avet nom lou ahi. Chule noti ho jong min avet nom lou ahi. Amavang Jesu hin kaidong ho jong Pathen ahoulimpi in Pathen na atohsah in. Chutah le noti ho jong Pathen akivoppi in, ahoulimpi in, angailun avetsah phat in missionary in apang uvin. Mitcho elbai hen lang adang dang ho jong, amaho jong chun Pathen loupina chu aphongdoh uvin. Akichom, akichom, akichom jiuvin ahi. Hichun avetsah chu ipi ham itile, i Pakai u Jesu Christa ama model a Pathen na itoh diuva hinkho iman diuva le, hing le kom ngailutna hiche lai kiseipa hi, tahsan thudol a adang dang ho jong ingailut uva pha ahi ti hi, tunin athah beh in igeldoh cheh diuva, iga kitilkhou ahi. Kei hi mi nil kahi hangin, Bible kahin sim chai chai ahi, kasim chai masanga pat a hi, mi toh kinel hat kahi. BTS kahin sim uva hi, kachai masang u hile kilom in. Tour kahin bol uvin, Haflong langa khun tour kaga bol uvin. Ka mess akang ngan kakia u ahi. Kei chu alah uva lim dom pen kahi, mi sagi ham khat tour kache u ahin. Ka Pathen thu kihetsah dan u kidang ahi. Min eidong loi loi le kiti ahi. Ahile cha chu, ka umchan u mi khat athi ma tan dan ahi. Mipi lengkhom nen stage lang eitousah uvin. Tuhin nanop nop hin dong tauvin choloi hen ti. Keiho lah kakihet a kakihetsah u ahi. Hia chu upa khat hung dingdoh a. Bible a vot in chanu ni anei jin, neipen, neipen tin apeng peng e kiti na Bible chang hoilai ham. Chutah le ipi kisei nam neidonbut ve tia ahin doh ahi. Hia chu ken hiche um lam jong chu Bible a um lam jong kahe khapon. Chule hoilai Bible verse ham iti ledoh ham jong kahe lou e. Hiche nia chu nasatah a kana kijumso e. Hiche jong chu kagim deh pon. Amani hi KCC, kei chu KBC kahi. Nilhah khat kaga kholai le na la hou danga lunglut teni toh kakihou a le. Kakihou hou a le, einel hon in. Einel hon lou phat in. He o, tu Sunday teng le, ka evangelist pu in pu in kati. Kinel hon in lang, ama na jo a le, ama langa kapan ding, ama langa houbung a kalut ding, nangin najo le KBC a kahung lut ding ahi. Kavet na le KBC member jong lhom thim ahi jeh chun, ahung lut thei jong le kho he ta hi nga kamo ti. Sunday ni le hin pui tang kati. Ahin pui tahbeh jong kigel lou. Atahbeh beh ahin pui hi. Kinel hon na hile. Evangelist pu chun, hoiya pastor pun ho, ajil nahiuvin, keiho jil lou, iti, i kalo ding ho ati. Ahi chu phat na chu kei jong hin, KBC member ni hung lut na tah tah kakinep kei le, lut lou e. Lut ma la la hi, lhakhat jou langa hi, seminar thupi tah khat ahin bol u ahi. Ahou lunglut nau, resource person hi mi li mi nga ahin kipui lut uva. Tia kana ma jinga khu seminar abol diu le, janlhah chung lhung uva, jingkah nilhah hi veng sunga chu. In kihedoh lou. Jingkah houin taona manga kache kakile langa hi houin pam a hi, houin kom a hi, mi khat in, mipa khat in anei, cha chu thi akhen, thi khen pa in a kahung a, thi khen pa hi, a resource person lah uva lenpen pa in eitopi. In kihedoh. Insunga kalut u, chipe in a chu asung hi le apo le kihou chu kija hi. Akihou an chu kangai ngai le dih kasa hi. Kaga potdoh a, kaga pho hi. Nang koi nia la Pathen thu nang sei, kaga ti, kaga vo chang mi le. In ga ti. Nang koi ni o, kei Pastor Lonkho kahi. Chita, la hi Pathen thu sei. KBC ho koma nang Pathen thu sei dem, chita, kaga ti le. In ve vo vo e. Ei, ti in nei pan man i nodoh lou, nang i nodoh a man. Chuchun sei ding kathei tapon. Ahivanga akijen tah khat chu Thikhen pa chu KBC member ahin ama chu Thikhen pum chun. Dih chu, dih chu, Pastor Longkho sei chu, dih chu, chi jeng, chi jeng, kahin tia le. Hia chu ama pa chu kipat doh in lang, pot doh in. Ahile igel a le chun, hiti ho jeh a chu houbung machal ham iti vanga hi dih lou e. Kasei chu kabol phatam ve tia kaseina hipon, hiti ho chu ana bol hih jongle pha jeng ahi. Hia chu eiho hi ilungthim uva hi, houdak ahile kimoh nilpi tho ding hi ilungthim a umin, chutah le midang dang ho jong imu a le lhagao neilou dan a kimoh koi in, ahivang insunga hin missionary box khat khat ikikhai uve. Abang tile an ngol taona ibol uve. Hiche an ngol taona ibol uva, lhagao mangthai ding ingailut nau, ipohnat nau, iphonphon vang uvin, amanu amapa chu imu teng uva le idonse nom pouve. Ngailutna chu amahon amu jou pouve tina ahi. Hichun igamsung uva, hihen lang cheng le vale na hijongle, houdang ho, non-Christian hilou ho hi ngailut ding ahi. Tunia i sermon u hi politics thu a isei u hipon. Tunia isei u hi mission perspective a kona isei u ahi. Hichun ingailutna pau hi min amu thei louva le, gospel iti uva isei sei pau hi changchal lou ding ahi jeh in, iheng ikom ingailutna diuva hin, mihem a ingailut uva kichai louvin, houdang dang ho ngailut ding hi ahi. Jesu Christa leiya alen laiya, aha ngailut pen chu ama hou jui ho hilouva, ama hou a hung lhih lou lai ho joh chu angailu in, avetda pen le aha pho pen chu koi ho ham tile, amaho hou sunga, ahung sunga um a, tulai a sei le Christian hung sunga um a, thudih thutah lou a vaihom ho, Pharisees, Sadducees ho chunga joh hin Jesu alunghang e, ti chu imu jing uvin ahi. Hichun eiho hi isung uva suhkhel tohkhel um a, pastor pa jong, head deacon pa jong, member ho jong suhkhel inei uva ikipho diu ahi. Kipho ding ti chu kisuhdih ding ahi. Amavang non-Christian ho imu phat uleh mo pho pho ding ahipoi. Amaho joh hi ingailutna amu ding ahi ti pa chu tunia iga tahlang nom ahi. Athumna, heng le kon ngailutna dinga number one, insung mi, number two, non-Christian ho, number three, athumna hin sei utin. Athumna eiho dang iheng ikom u, ichenkhompi u, heng le kom hi hoiche ho ham iti ahile, leiset ahin, thingphung ahin, song ahin, tui ahin, thingna louna le ju le va le bu le tang ho jouse hi heng le kom ahi. Neighbors. Jingkah Pathen thu isim doh uvin, Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin tia khu ihon. Vannoi kiti tengle lhagao seh seh a khu ikilah doh uva, adang chengse i-et tha khum ding ahilou. Vannoi, the world. Vannoi atina khu jingkah sei bang uvin, lungtol jong jao ahi. Hiche lai muna khu leiset jong jao ahi. Leiset jong hi Pathen angailut ahin, thingphung ho jong Pathen angailut ahin, thilsem jouse hi abonchan keiya Pathen in angailut ahi. Eiho kihilna chu ipi ham tile, khatvei le Jesu Christa hung kit ding ahi, itiu ahi. Dihmo lou ahi. Hiche lai leiset hi permanent a iumna diu ahipoi. This world is not my home, itiu ahi. Dihmo lou ahi. Leiset a inei gou ho jouse mangthah ding ahi, dihmo lou ahi, jingkah nung sei ding ahi. Amavang, amangthah ding ahi mana chu, vangam a pohdoh jou ding khatcha aumpoi. Ipohdoh jou lou diu mana chu, leiset hi mo bol bol ding, mo tham tham ding tina hi dih lou ahi. Ajeh chu Pathen in angailutna asem ahin, hiche asem hi aphachom dinga asem ahi. Tekahna bang eiho hin, hiche leiset, sapsetna leiset itiu ahi. Sapsetna leiset itiuva, nop nop a bol dinga ibol u ahi. Vangam a pohdoh ding jong hilou, hiche sapsetna leiset itiu ahi. Ahinai, sapsetna leiset hi amavang, hiche lai leiset a i-um sung uva, ikimanchah dan u hi, vangam a thupi kitanna pang hijo ahi. Tuni hin leiset hi chonsetna hi, sapsetna hin tin sei sei jong leu hen, leiset umlou a le khatcha ihin lou diu ahi. Jan hin Churachandpur a konin kahung uvin, leiset um hile ipi a kahung diu ham? Gari in hoilai a lho ding ham? Jan hin nangho jong nakho nakho a konin nahung uvin, leiset um hile ipi ti nahung diu ham? Tunin hall ikisah uvin, leiset um hile khom hoiya iphu diu ham? Leiset um hile gari hoiya park ibol diu ham? Aeroplane in kileng lele tante ti mai thei uve. Aeroplane nanei vangin hoiya nachuhsah ding ham? Hoiya chu helipad nasem a, hoilai chu airport nasem ding ham? Ahile khopoi, in mun lou mun um hijongle, kileng lele tante ti mai thei uve. Ahinai, bu hoiya naneh ding ham? Chang hoiya natu ding ham? Leiset umlou a le hoiya chang itu ding ham? Leiset damlou in hoiya kolbu itu ding ham. Tu jong hin, in a va che leu hen, i gap lhang ding u, i jal ding uva hin, kolbu chi u kikhai mai thei hi. Mai chi, kolbu chi, ahilou jongle, maipung a chi, si hihen lang, jat chom chom, muchi chat chom chom hi, i jal uva kikhai mai thei. Ahivang hiche ho jouse khu, hoiya itu diu ham. Vanlaijol a kithi a kichai thei lou ahi, leiset ngai hi. Hichun tuni hin mi tamtah hin, hing le kom ati teng le, thil chom beh i lauvin, amavang non-Christian ho ngailutna i la pouvin. Thil chom beh i lauvin, leiset hi Pathen sem ahin, leiset hi ka nehputna hi, nehkonna hi, tin i la thei pouvin ahi. Hia chu abang teng le leiset hi, hampha lou i kap khum uva, abang teng le jat chom chom i bol uva hitia hi, i suhchat pai nau dimset hi aumin ahi. Pathen kipah lou ding ahi. Ajeh chu Pathen in eiho jouse hi leiset ngailu ding, leiset vesui dinga eikoi u ahi. Leiset ngailut iti mana chu Pathen ngailut lou ding tina hilou ahi. Pathen seh seh ngailu a, leiset ngailu lou hon, leiset na hi Pathen na atoh thei lou ahi. Leiset seh seh ngailu a, vangam geldoh lou ho dinga jong aboi aboi ahi. Ahin tuni a isei u hi, vangam i ngailut nau jong um ding ahi. Amavang leiset na i um sung uva hi, leiset na thil ho hi ngailut ding ahi tia i tahlang u ahi. Tua hi i bonchauva i hai let let u ahin. I haina hu hi hoiya kon ham tia hui ahi. Hiche hui hi, eihon i hai uva apotdoh teng le theng ji talou ahin. Atheng lou pa hi, thingphunga thingnau khun eisuhtheng peh u ahin. Thingnau khun hui theng eipeh uva, eihon hui theng lou khu thingnau eipeh u ahin. Thingphung ho hi, eiho imut kah jongle duty apo u ahi. Eiho gari tol pet jongle i koma thingphung ho khun duty eipopeh u ahi. Tekah na bangin, eiho ICU dunga i um phat ule, imut phat ule khun, oxygen i kitoh jiu ahi. Adamlou ho khu oxygen i koipeh u ahi. Ama imu jongle oxygen toh pump abol bol jenga, ama hai thei ahi. Hichu chu damlou ho dinmun ahi. Adam ho dinmun chu ipi ham tile, eiho mun khat a i hai le le uva, ball i pet pet uva, haisam leuva i um pet uva, na i toh pet uva, i imut pet uva, Pathen i hou pet uva, i kimanchahna jouse uva hi, thingphung khun support eibol u ahi. Hia chu i choh u, akeh khat hi thingphunga kikhai ahi. Half of our lungs is hung on the tree. Thingphunga hi mihemte i choh u hi akeh khat kikhai ahi, seithei louvin aumin ahi. Hijeh chun eihon thingphung a value i hepouvin, i chempong u ahem pou a le, chem hem ham hem lou ham ti vetna i phuh mai u ahi. Nachang phung khat jong chu chemcha hem jep khat kinei ho, spring hin kikhen ho chun, ka chemcha hem ham hem ham tia i van tan tho ahi. Abang bang jongle i neh diu a lom i kilah diu, i chah diu a lom i kilah diu chu Pathen eipeh u ahi. Amavang i neh diu jong hilou, i chah diu jong hilou, abonchan kha i mo suhgam gam uvin ahi. Ningkum in Chassad a seminar khat aumin, hiche jong chun neokhat kana seiyin. Ahile eiho hin, gam i len uva ahile, sakhi khat thana dinga, lhang pumpi khat hi mei hal u ahi. Pamai val lou ham. Hiche lhang pumpi a chu vailou ijat um ding ham. Vailou hi damtheina hilou ham. Chingling ijat um ding ham. Chingling chu cancer natna damna hilou ham. Ahilou jongle gul ijat um ding ham. Jucha ijat um ding ham. Vacha ijat um ding ham. Simi ijat um ding ham. Leikha ijat um ding ham. Tangtel ijat um ding ham. Tangtel umna chu hal hoi ahi. Ahile hiti ho jouse chu gam i hal uva le abona kah vam kei ahi. Ahivangin, eihon ijat a kah vam ham, sakhi pum khat chu 2000 man ding ahi. I hal lhah u khu a crore man ding ahi. Ijeh a ipi dinga i hal ngam u ham tile a value i helou ahi. Hia chu hoitah in a value helou hen, simi jong i ngailut tha diu ahi. Tekah na bangin kasei jin, vot jong um ahi, thinglhang a hi. Ahile i che le vale nauva vot in eipe u ahin. Vot hi kei jong alim kavet jongle kakidah ahi. Ipi a pang ham tia kana phun phun ahi. Ahivang i che le vale nauva hi vot in eichop uvin, vot in achopna khu tin apon lai lai ahi. Tin apon lai thise um ahi. Pi le pu, u le naote chun isung uva thi phalou ho chopdoh dinga thal thi a, sasan a kikhu a sem uva thal thi a chopdoh u ahin. Amavang chu tua chu eiho i vale le teng uva le, gamla i che teng le vot in thise eichopdoh peh u ahin. English te le gam khangtou ho chun thisan hoilou ho hi hospital a che uva sum liu liu a kilahdoh u ahin. Eiju thinglhang mite chu Pathen in eilungset uva, hospital i che jou lou diu jeh a vot a eisuhtheng peh u ahi. Hia chu i vet uva le hin, i gamsung uva thil um research bol hon asei uvin, i khut dimset uva, hampa lah ham, ahilouleh vut ilah nau, leiset, leivui ilah nau khun, mit a mu theilou a sung khun, hit tamtah amin, hit tamtah ho khu, hit sang som sang ja mo khun, leiset khu hal api hi. Hia chu tukum a lou ivat uva le, akum kit phat hal api a, vailou hung kehdoh kit na, thingphung hung kehdoh kit hi. Tua vang chu ve vo, eiho gam vang kalung alhai in, kalung alhai in kiti le, kei lunglhai le lunglhai lou chu thil thupi pon, ama vang chu gam le go ivet na le, thingphung songphung jong atam in ahi. Atam kha kamu ham vang kahe pon, atam lou jong mai thei in tin. Eiho hi ichalak thim uvin. Mi mumu na ding lai hi gammang in koi uvin. Mi mumu lou na ding lai tol deng deng a koi nau jong ahi. Ahivang ve lou in gam ijat ham khat. Ichenna kijong mun chom chom a kachin. Hiche Henglep gamkai a che jong la bona tol ahi. Chule Sugnu langa che jong la tol ahi. Sadar Hills langa che jong la tol lha ahi. Hiti hin amun amun a tol gam in. Hilai chu ipi ham tile hampa lou ikap uva, asunga cheng ganhing namkim le ijakai chu itha jiu ahi. Hiti ho jouse ivet na le, ipi phachom ham, nang le kei kagenthei lou ham. Thingphung songphung abon a ituh chai uva le gam asa in, asat phat le asa e, asa e tia kipeng peng ahi. Abang teng le vadung a iche uvin, bomb ikap uvin, gu isu uvin, dynamite in nga iman uvin ahi. Nga chu ken jong kaduh ahi. Ama vang khoia khai thei ahi, lena hui thei ahi, lena se thei ahi. Khoia ikhai teng le, hiche tangtel hin nelou sese chu hing nalai ahi. Len ihui a le, avong kah a neocha cha, atui tabang neocha cha ho chu kiman talou ahi. Akiman theilou ho chu, lhakhat jou phat le neh phat kit ahi. Bomb ise uva le, tui lung geigei a, maisel geigei a, abon a, atui geigei a thi ahi. Hia chu kamvat ahi. Chutah le, gam ilen phat u jong le, Chasana kasei le pate khat in ama don don sei nei tin. Miho nasei uva le April, May, June, July, August chana hi gamlen lou ding ahi. Vachan jong tui athah hin, sagol in jong nao avop ma nou anei lai tah ahin. Hiche pet na chu ikap ma hile, sagol khat chu ikap ma le anou asunga som pum pum a chu thi tha ahi. Ama vang chu amaho nasei u chu September lang le gamleng a che a le chun khat, anou chu akeu jou phat na chu sagol khat a kona som kichu in, som chu ikap ikap uva le insung som in khat khat a kikap thei ahi. Ahivang nangin June, July dunga nakap ma le, api khat nakap ma kona chu sagol som nang natha ahi. Hia chu miho nasei uva hile, gamlen jong chu len ding ahi. Ama vang chu meiphum hal a, ahilou anou kai lai a mo tha tha pa jong hi mi tamtah in aphal behseh talou ahi. Igamsung uva hi song jong hi sum ahin, thing jong hi sum ahin, gancha ho jong, ganhing ho jong sum ahin, hui jong sum ahin, thingna jong sum ahin, leiset jong sum ahin, tui jong sum ahin, aum jouse hi sum le pai a value sang ahi. SBI, State Bank of India sanga, ijat tile IC gam a thil um jouse hao jong nalai mai thei ahi. Hia chu inkote ho ichen khom keu nahetthem uva, thi sanga, sorry, gam leiset dalhah sangin thi angapchat jo ahi. Keiho vang chu le, thi sangin hin apha iti uva, idalhah tutu, idalhah tutu ahi. Ama vang mihon ahetthem uvin, vannoi leiset a gam le leiset adang jong um talou ahi jeh chun, America te jong achih lheh vang uva leiset asem theilou ahi. Chule Russia te jong achih lheh vang uva leiset asem theilou ahi. Leiset asem theilou jeh uva chu leiset kichu ahi. Ukraine le Russia kiboi ahi. Abang teng le India le Pakistan kiboi ahi. Abang le India teng le Bangladesh jong kiboi thei ahi. China toh kiboi ahi. Ipi jeh ham tile, vannoi leiset miten leiset na hi thil tamtah um e ti ahet u ahi. Leiset aumlou uva le ihinnau jong um theilou ding, asunga ima jouse isuhgam kei uva le, mihem a dinga jong dihlou ahi. Eiho hin theina maimai pa chu hipon, Pathen lungdei chu hile, naheng nakong ngailun ti ahi. Hiche aheng akong a kisei lah a chu, vannoi leiset le asunga um thil jouse Pathen ahin. Hiche ngailu dinga Pathen mite eiho jouse hin responsibility inei uve ti hi tunin itahlang nom u ahi. Hiche mana chu lou vat lou ding tina hipon, ipu ipan lou avat uvin, kum 7 tabang amo koi uvin, ahung letdoh kit phat avat kit ahi. Hiche mana chu thingphung khat jong phu lou ding tina hipon. Ama vang chu thil ibol dan u hi sakhi khat thana dinga crore 1 val man kisumang. Nga sel ni sel thum khat likonga gamatna dinga lilai sunga um, thil tamtah um a value alakh alakh man kisumang kiti ho. Ahilou jongle leiset chu phatah a ibol a, akum akum a itu icha kanga neh thei ding ho jouse tol dinga kikoi a, vailou cha nung kimu jou talou hiti ho tabang hi Pathen gaosapna ichan nau hung hi ding ahi. Hichun tuni hin ithusei u hi ithemkhat gel lou chun tahsa thu a ilah diu ahi. Tahsa thu ahipoi, lhagao thu mong mong ahi. Pathen cha khat, Christian hinkho dihtah mang khat chun, Pathen in asemsa gancha, ganhing hihen lang, thingna louna hijongle, phatah tah a Pathen lungdei a avetkol ding chu, Pathen cha ihinau khat a kilahdohna dingin aum jon ahi. Hichun tuni hin, nangma nakingailut bangin, naheng nakom ngailun kiti nahin, thil thum aume. Number one, mihem ingailut diu ahi. Number two, hou lama non-Christian ho ingailut diu ahi. Number three, ichennauva iheng ikom ho, eiho dinga ihin theina jouse hi ingailut diu ahi. Doctor J Lamboi in ipi asei em tile, an thah lop ni lah un hithei henlang, leiset jong hin kichoi lang, maicham a kitoh le phai ati nalai. Ajeh chu, leiset umlou le nakolbu peng lou ding. Leiset umlou a le, imacha tui jong um thei lou ding tina ahi. Hijeh chun tuni hin, igamsung u jong hi gam lentah inei uvin, kho jong phachom tah inei uvin, hitobanga haosa upa jong inei uvin, Pathen jal in haosa jong Pathen damna peuvin tin, amipite jong dam utin, hiche lai muna neh le chah ning jeng jong, hilai gam hi idalhah u le hoiya iche diu ham, chena ding umlou e, mun jouse bit ahi. Hichun agam value hetna, phatah tah a ngailutna, boundary hitah tah, asunga thil um ho hitah tah, phatah tah a ikivettup uva, Pathen in einganse dungjuiya ikichintup uva, hinkho iman uva le, hiche lai idamsung uva Pathen na phatah tah a itoh theinau gamsung chu ahin, Pathen jal a hiche lai muna acheng ho jong kingailut diu, asunga ho jong, houdang ho jong ingailut diu, thingna louna jong ingailut diu ahi. Hia chu hiche ngailutna pa chu hinkho iman uva le, igamsung ilhangsung uva hi, ngailutna hi achungnung pen a ikoi teng uva le, tahsa le lhagao a ipilhin thei uva ikhantou diu ahi ti hi. Tuni sun phat a kitilkhou nom nau hihen lang, iseidoh jouseu ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen. Tua hi phat khumkha nala houbung la number 343 chu holo sam ni kikoi uvin lang. Chutah le phat khumkha taona hi Pastor Ngampao Monu Baptist Church hung hi ding ahin. Hiche la ho isah masang uvin, nilhah a ikimanchahna ding u hi neokhat simdohna hin nei kit inge kate. Aphat ahile pung 5 hung hin tin, worship hour hi church, Gambih Choir hung kilah diu ahitan. Phat lhahna taona hi Head Deacon Pehang Baptist Church hin tin, Labung Molvailup Phungtha hin tin, special number Nungah Lalpar chu Labung ahile Gambih Choir toh Nung Hahat Lhakhat. Thupi Reverend Onko hung hi kit in tin, phat khumkha nala, phat khumkha la tao hile Head Deacon Phaibol Baptist Church hung hi ding ahi. Chutah le, nilhah kaikhom teng le hin, tusun a offering um ding ani kiti chu, tusun a um talou. Nilhah a dinga chu ani koi lou ahin. Bonchauva offering a dinga hung kibol soh kei diuvin. Avel in hetsahna kinei uvin ahi. Tusun phat a hung kikhom doh hi, numei mi 230 ahin, pasal a hi 193, agom a hi 223 ahiuve. Hichu tusun phat a kikhom nauva, het dinga lom ho kikhom. Tun, isei doh ma bang uvin, houbung la 343 chu imu uva ahile, bonchauvin Pathen jana nating u hitin, kakichai chai le Pastor Ngampao, phat khumkha na taona. Pathen loupina chu akilang in. Aboncha ama thangatna ahi. Pathen, tuni sun phatna nangma houkhomna a kamu kajah jouseu, ka Christian hinkho kasemphatna diu min nangman phatthei eiboh uvin lang, tengle Pakai nalhacha pu namanchahna a kona kahin jao na thute ho bangin, mutheilou lungthim, mutheilou lhagao sangpen a nangma kangailut uva, nangma kahou thei uva, kagamsung u le Pakai kahoubung sung uva hi nangma kangailut nau achungnung pen, jong le kom kangailut nau, gamsung kangailut nau achungnung pen asoh theina dinga, Thinglel lhasam nachate ho jouse, tuni nathua kona hung phatthei eiboh ding u le, tuni nilhum kai phat ho jouse a hung Lhagao Theng in ma eipui ding uvin, kipa thusoh in Jesu min in katao Pakai. Amen.